Bore da disgyblion Soar a sut ydych chi? Gobeithiwch bod chi'n iawn a wedi mwynhau'r penwythnos. Mae'r tywydd wedi bod yn fendigedig. Felly mae gyda ni wythnos fach o weithio ar ôl cyn ein bod yn medru ymlacio a mwynhau gwyliau hanner tymor. Felly dyma'r gweithgareddau rydw i a Miss Davies wedi mynatu i gynllunio'r eich cyfer yr wythnos yma. Gweithgareddau sy'n deillio allan o stori Surprise Handa. Iaith. Ewch ati i sgrifennu dyddiadur yn sôn am ddiwrnod handa a mynd am dro i weld eich ffrind eu ceio. Cofiwch sôn am yr hyn sy'n digwydd yn ystod y daith. Mae'n daith diddorol iawn. Rydym wedi cynnwys taflen cyfarwyddiadau i gyd fynd gyda'r dasg yn gymorth i chi. Mathemateg. Gwaith amser sydd wythnos yma. Mae amser Kenya'n wahanol iawn i amser Cymru. Mae yna 2 awr o wahaniaeth rhwng y ddwy wlad. Mae Kenya 2 awr o flaen ni yng Nghymru. Eich tasg chi ydy i gofnodi amser yr amryw o weithgareddau ydych chi'n gwneud yn ystod y dydd ac yna gweithio allan yr amser cywir ar gyfer Kenya. Rydym wedi cynnwys taflen waith ar gyfer y dasg yma. Deneithiau. Eich tasg chi ydy cymharu tywydd Kenya a Chymru am 7 diwrnod. Mae yna 1 tabl ar gyfer tywydd Kenya a mae yna dabl arall ar gyfer tywydd Cymru. Defnyddiwch y we yn dyddiol mwyn darganfod tywydd y ddwy wlad. Yna, trafodwch tywydd y ddwy wlad. Ydy'r tywydd yr un peth, neu oes na wahaniaeth yn y tywydd? Celfyddydau mynegiannol. Mae yna lawer o anifeiliaid diddorol yn byw yng nghyfandir Affrica. Pa un yw eich hoff anifail chi? Ewch ati i greu mwgwd o hoff anifail gan ddefnyddio amrywiaeth o ddefnyddiau gwahanol sydd gyda chi o amgylch y tŷ. Papur, defnydd, paent, creonau, defnyddiau ailgylchu, byddwch yn greadigol. Iechyd a lles. Wythnos yma rydym ni eisiau chi i neidio yn yr ardd. Pa mor bell ydych chi'n gallu neidio? Yn gyntaf, amcangyfrwch pa mor bell ydych yn gallu neidio. Ac yna, ewch ati i fesur yn gywir gan ddefnyddio unedau ansafonol, enghraifft blociau, esgidiau neu pensiliau lliw, neu defnyddiwch unedau safonol, enghraifft tap mesur. Gofynnwch i aelodau o'r teulu ymuno mewn gyda chi yn y weithgaredd yma. Cynhwysedd digidol. Dilynwch y linc sydd ar y mat dysgu ac ewch ati i fwynhau yr amryw o weithgareddau sydd ar hwb yn deillio o dan y teitl Salad Ffrwythau. Mwynhewch. Gwyddoniaeth a thechnoleg. Rydym wedi bod yn edrych ar lawer o ffrwythau gwahanol drwy ddarllen y stori Surprise Handa. Mae ffrwythau yn iachus iawn i ni. Eich tasg yr wythnos yma ydy mynd ati i greu salad ffrwythau iachus neu ysgytlaeth ffrwythau. Ewch ati wedyn i ysgrifennu cyfarwyddiadau i gyd fynd ar hyn dych chi wedi greu, gan gynnwys yr hyn sydd angen i'w wneud a'r offer dych chi wedi defnyddio. Pob lwc. Ac yn olaf geiriau'r wythnos. Wythnos yma rydym yn rhoi her i chi o ddefnyddio sialc i ymarfer ffurfio geiriau'r wythnos, cyn mynd ati i ysgrifennu brawddegau diddorol yn ein cynnwys. Pob lwc i chi gyda'r gweithgareddau, rydw i a Miss Davies yn edrych mlaen i dderbyn eich gwaith. Hwyl fawr!